Pamiarsa, pinaka edan pujawali sasih Karo ngusaba Dimel mamargi ring Pura Tirta Mas Mampeh, Desa Adat Batur. Nemonin Anggara Umanis Kuningan kalanturang antuk Ida Betara Betari katuran beras gegunungan miwah bakti ngebuangin panguntap sadurung lunga budal nuju Pura Ulun Danu Batur. Pangemong Pura Ulun Danu Batur, Jero Gede Duran Batur maosang, edan karya ngusaba Dimel ring tanggal 8 Agustus warsa 2023 sampun kakawitin daweg galah 7 semeng antuk ngaturang bakti panganyar. Ida Betara Betari katuran beras gegunungan pinaka cihna kasukertan. Edan karya raris kalanturang antuk bakti ngabuangin. Pamargi puniki karauhin olih panyatusan krama Batur, krama Subak, antuk mentasin sisin tebing kaldera Batur, nyihnayang bakti ngayah kadasarin manah suci ning nirmala. Sadurung Ida Betara Betari lunga budal saking Pura Tirta Mas Mampeh, katuran bakti panguntap ring Pura Subak Toya Mula, dangin kintamani olih krama irika. Selanturnyane Ida Betara Betari mamargi lunga budal nuju Pura Ulun Danu Batur. Pamargin Ida Betari rena sane mangkin kadining antuk punika pamargi panganyar dumun ring Toya Mas. Wus punika pamargiang bakti ngabuangin. Ring wus sida aturan bakti ngabuangin, wau punika beras Gunung Sari, sami Subak, krama Subak, sajebag jagat Batur, Subak Apian duene sane gumanti sampun nguntap Ida Betari. Ring sajeroning pamargin panca karma utawi ngusaba Dimel. Inggih punika tetujonnyane wantah nglungsur amerta. Punika beras Gunung Sari duene kamargiang ring tegalan, ring warung, ring sawah, utawi ring usahanipun suang-suang, dumadak-dumadak sang kalih sih Ida Betari duene diyakini pisan punika wantah Ida sane ngamelang merta, awinan punika beras Gunung Sari duene sami kamargiang ring bagian ring pangalapan. Tetujonnyane wantah nika sampun. Titiang nyarengin nunas icayang, napi sarwa trima, sarwa tinatur, punika merta. Indik pamargin Ida Betari. Awus punika nglantur raris kauntap antuk Subak Yeh Mula iriki ring dangin Kintamani. Jenak Ida kadi katuran puja, tapi astana ayaban napi luiripun, manut kadi panguntap sane sampun-sampun. Malih jebos jam kuda nika kenten? Puniki pamargi malih jebos, nglantur minab kirang langkung jam 1 sampun Ida ngawit ngungsi penataran Ida ring Pura Ulun Danu Batur. Ngadeg Ida malih arahina, wus punika benjang, sawatara sore jam 3 utawi sore punika. Wau Ida Betara katuran luur. Sapunika dudonan pamargin Ida Betari Banjar Karma. Ngusaba Dimel ring Desa Adat Batur sampun kakawitin daweg tanggal 31 Juli warsa 2023, mamargi salami sia rahina, tur puncaknyane nepet tanggal 6 Agustus sane lintang, magenah ring Pura Tirta Mas Mampeh. Panyineban karya kamargiang rahinane benjang Buda Paing Kuningan antuk edan Ida Betara Betari katuran bakti panganyar. Humas Batur nguningayang.